Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kadosngay. Nadanon manan ti oras ti panagdudosngay. Babaan ken ni Mang Bianong ditoy. Laughing Leos Bianong. Pukaw pa'y kadosngay. Kablaaw dagiti kabaranggayan dita Santa Isabel Sur, Ilagan Isabela. Nagtawad ken ni Reggie Santiago. Shout out Mang Bianong kada Sanhedrin Stephanie, Steven Lawigan, ijay Santa Teresa, Igig Cagayan, from Sunny, iti Tubal, KSA. Kablaaw ken ni pagayam tayo nga Adela Vergara, dita Bawang Launyawn. Shout out ken ni Bryla Dugayen dita Jordan. Bueno, kastoy nga rodan. Ti surat ti pagayam tayo naglingay di tinagan nga art iti La Union. Kastoy man ti surat na. Ken ka Mang Bianong. Nakapagsurat akmat takayat kuman nga idatag to'y parikot may iti inak. May isang aspiring vlogger ni Nanang May Mang Bianong. Manipod na uson ti vlog iti YouTube. Day tala ti kukuanan. Agbuybuya ti YouTube nga oreg malmalam. Kastoy man narugyak ti agsalaysay Mang Bianong. Bakit? Day tamanan cellphone mo ti igkamam kat bigbigat. Isulat ko kwa amaun. Agbuybuya dita cellphone mo. Na. Hoy, Panchang! Kaya talaga katawa mong tinapigsa. Damot gayam nakasulat iti lapayag mo. Sumot lagay madinak mangag. Papayman. Nanay, apay nga inikat mo kay ti Bluetooth ko. Jack mangagan aday ti buybuyaag. Yang gandak man. Di ka pa'y nakalutong ng day talatan agbuybuya iti YouTube ti kukwam. Aguray ka, talapas klaang day ti vlog abuybuyaag. Na. Subsubaybayak ngamin ka, titunggal upload day ti a vlogger. Tama kayayo ngamin. Apay, matulungan na ka day tano agbisin ka, tadi ka mo't naglutaw. Ngay katagluto ka mo't Ah, Problema aya day ta. Laklakayan ka, isong agluto kay tilamutam. na. Sanon nga urayan asyak pala ti agluto itilamutam. KJ ka, laklakayan. Agbuya ka mo't iti vlog no kayat mo. Na kayo banlangan ti makisarita iti inayam. Nagmayat nga iperak di cellphone na nukas di nga agbuybuya iti vlog. Di nagtupay kaskasaw tatang. Konsumisyong di inayaw. Sana balay, kasarita min tuman ang giniading ka tatang. Uwan man, malipatan ng titrabaho na diti unag ti balay kapo iti day tayo, chow. Just kikit day.
Adawa talagang tinaadik iti YouTube tatang. Nagadong aminin ti pagpilya na mabuya. Sana kasi ti telebisyon, ano anya lang ti channel amaala ti TV, isumot ti buyaan. Sana kasi ti YouTube, nagadawa channel a pagpilyan. Dayta nga rod kart. Di na nga rod din pagad ano abuybuyan ti TV, tayo YouTube-latan ti pagbuybuyaan na. Iso akasari tayo man dya inaya. Konsumisyon nakit kita, no kasi ako manatawang agmay-maysa. Kasla dabalbalana. Apay ay aparitan, Dak. Saan kayo matabibiyangan na? Kasano ket dandani agmalmalem kayo nyagbuibuya dita cellphone niyo nanang. Alam mo nun, jak tunay ang nagbuybuya. Agpaisaw nanang? Wen kunak lang arudan. Basta baybayan nakpay agbuya ita. Di mo man gamin tultuladan ni tatang mo a KJ. Nanang? Nala, panawan na. Tapno ba i-concentrate ko ti agbuya. Yeah. Oh, apay nanang. Nabuya ka nagdakkel gayam ti kita dagiti vlogger iti YouTube. Ha? Isuro nakman nga garamid iti channel kaw. Tag-vlogak mamaut. Anya? Ay sos, bumak nang tayo no kaskasano anak kaw. Ay nananang, sana kaskarina ti agvlog. Nagado ti nang rugi ngem di da intultuloy tanarigat. Nagado ti pagpilya na buyangan dagiti viewers. Iso kaadwan na dagiti sikat ken dagiti makunang adda talento na ti buybuyangan da iti YouTube. Ay katipakitak mo't ati talentok. Amok mo't ti agkanta. Kan ada nakitak nga aglutluto laang ti kukuon na. Wano agtartarakan iti ay ayop laang ti karga ti channel na. Kat adu mo't ti agbuybuya. Isa padasak mamaut. Ha? Yaramidan nakman iti channel kaw. Tag-vlogak maut anak kaw. Anya kamutan piya. Apay ngay niya ramidam iti channel na dya inayaw. Kasanukot saan mo't ngagsarsardeng tatang. Iso akapilitan angay niya ramida kun. Anyat amuyo ngay. Amang ano ag-click ti channel na. Nakarkaro na makumikum ita. Saanan ngagpaisong agbuybuya una iti YouTube ngam day tala ag video mo ti kukuan na. Baybayan nyo latan tatang. Suportaran tayo langin ti trip ni nanang. Saan mo tatakas na ag-vlog? Tanyat amu tayo ngay. Amang ano agbalinto matakas la Alex Gonzaga ken Ivana Alawi. O di bumak ng ton ni nanang tatang. Lakay, dwata man nga agudong. Apay adwata ngay. Ado ayat tigatang tata masapol adwata pay amapan agudaw. Kuyugan nak nga road. Malahunan. Aw, enlistam ka di amin nagkagatangaw. Wen. Alang nga raw, mapantan. Madamdama lang adong titaw iji palingkay. Mabitla nga road, talak di bagko. Mapantaggatang kadagiti masapsapol iji balay. Ngaman niya pa'y latkuko ang bitoy nga'y pantsang. Ay, iganam to'y cellphone ko. Tai video na. Bayat ti panaggatgatang ko. Anya! Inkuyog naklaan di palingkitap na pagbalinan nakakameraman mo. Day talag video ti aramidam. Tulungan nakbat nga ag-vlog Tano kumitak dito yung vlog ko, mairanod ka man. Nagadunga mo. Alakit din. Ato iti cellphone ko. Itutok mo lang kanyak ti kamera. Bayat agumat gatangak. Tag-vlogak. Muwanan. Sigay. Video camera. Aday ta. Nakatutokon ka. Mabitlaang tagin true akpay. Ay, naimbag nga orasyo amin, kapalengke. Kan papagayam ko ida. Ay, umay kayo, takaduandak ngagpalengke. Ipakita ka na kayo to'y palengke ti ilimi. Let's go, kapalengke! Yay,
agrarama. Pia! Pia! Apoy nanang. Si Kanti agluto anak ko. Ha? Nakapalingki kamin ka ni tatang yaw. Iso si Kanti agluto. Agi di takman iti video. Tapno damat karga jay channel ko. Excited akong kat. Sigurado nga doon to ti views ko. Ni nanang nga talaga. Sana gapot ag-upload kayo kat adon adagos ti views yo. Agbilib ka mo't kanya ka, anak ko. Kontrabida kayo ka ni Manong Mau. Ala, agluto ka kitday. Taryaw! Taryaw! Apay aya, nakalalaaw ka bakatan. Apay nga'y ajak masarakan dya in bidyom a vlog ko iji tsindaan. In bidyo na kuwano saan. Ko ay pasensyakan. Jak napindot di video. Ha? Kunak no nakabidyo ngum saan mo't gayam. Anay ka, apay ngagtapis ka ngay. Just kay ka. Nagbambanog ka nag-vlog ngam sinayang mula ang jabanog ka. Agsagana ka. Bumak na nga klaang saan ka paranudan alaklakayan. Desidido at talaga ni nanang nga ag-vlog mang biyanong. Ngam kontrabida madnudaduma ni tatang. Tunggal ibaon ni nanang nga i-video na ti vlog na kat dinagayam i-video. Iso siya kaun ti pinagbalin na cameraman na mang biyanong. Aging gaan na padas nante ag-upload iti channel na. Kurt! Anya mo tan, 5 ti video nga in-upload ko. Ngam awan pa'y tiagbuya mout. 15 views lang ti kadakkelan iti views ko. Kasta talaga, ananang. Awan mo ti instant. Apay, kaslavong nabaraw, may salang upload kat milyon adagos ti views na. Makapasurun mout. Awan pa'y tiag-subscribe. In-inab ti subscriber ko. Saan naman ay nayunan? Saan kayon sapay ang nag-subscribe mout? Nakasubscribe nanang. Ay, aguray man, tay bagak ka dagiti karoba tayo ken kakabagyan tayaw, nga ag-subscribe da iti channel kaw. Awan pinilitan iti dayta, nanang. Manya nga iti serbida kakabagyan ken karoba no saan dapat nga ag-subscribe. Ala, adda kata kayo, nanang. Aramidin nyo ti amuyo makatulong iti channel yaw. Ayan jay inayaw. Imalati iti karuba, tatang. Anyat kinwa na ngay dita. Mapan na kano ibaga nga, ag-subscribe da iti channel na. Anya? Ay adula amin na di nakukuhain. No napan nagisursur dita iti mabalin na pagkwartaan. Nakaano kumaan. Ngam day takit din mapanagdaw-dawat iti subscriber. Apay pinilitan day ta. Baybayan yun, tatang. Suportaran tayo lahat ni nanang. May mayatin ti ag-vlog nga aramidan na. Ngayon ti agmalmalim magbibuyay ti YouTube. Nasaysayatan jay, iso na mismo ti agarami di ti mabuya. Ang awan mo tagbuya. Mangil-ngilaw jay channel na piman. Addan tulat ta, tatang. Tulungan nyo ngamin nga ag-video, Nagadutar aramida? No kayat na ti ag-vlog, i-video na ati bagbagina. Ha! Nagalas mo ti aramid dagita karoba ken kakanakan. Sa nga pulo da kinasarita kag subscribe iti channel kaw. Ngam sana pulos ananayunan di sang sanga pulo a subscriber kaw. Apay ngamin apelitom idaya. Ay, no amuda ti tumulong akaroba ken kakabagyan. Matik kumamot ang ag-subscribe da. Saan ama sapol ama ibagbaga.
Panchang, awan pinilitan iti dayta. Ay, may saka mga turyaw. Na, Imbes na tulungan nakngab saan mo't. Kakaasi ak nga agpuy-puyat nga gid-edit kan agbid-bidyaw. Ngam di nakpay tulungan. Tapno umado kumamot ti subscribers kan biyaws iti channel kaw. dayta nga minti madikon ka Panchang. Tati ammaom, no ada channel ken videos mo, kat ado mo tente agbuyakan ka. Adon ta ag-subscribe kan ka. Saan nakasta dayta? At tanto pa'y tawanan tinapalabas ako na ni Art ngam awan lata ta agbuy-buya kadakwada. Isa abannog aso lang dayta vlog nungil-ngilawon ti channel mo. No di mamat ngamin ammo ti tumulong. Kontrabida ka akanayaw. Apay ngay tisoy. Di mo matamo ti tumulong. Apa yan, ante? Kaanakan ka ngagpaiso ngam di nakpay tulungan mo't. Ni, kaano ayaan nagkid daw kayo ititulong kanyak a pinaay kayo, ante? Idi na minsan ngal daw, kinasarita ka. Imbagak nga ag-subscribe ka iti channel kaw. Ngam saan mo't ananayunan ti subscriber kaw? Kaya't asawan dayta, saan ka nag-subscribe? Ala, pasensya kayo, ante. Diyak ngamin masangoy iti YouTube, ta ado ti aramida. Iso sa anak nakasubscribe ka na kayo? Ay, awan. Saan dakit di akayat atulungan iso akasta? No sabali a vlog, buyain yaw, kan ag-subscribe kayaw. Ngam no channel kan vlog kaw, labas-labasan nyo lang. Di yo pa italyawon mo tapulaws. Kasla saan kayo akabagyan? Imot kayaw. Ante, Imbag pa'y kati sa bali ataw, tamo na ti tumulaw. Gamda kayo ama ko na nga si akabagyan. Awan, di dakpay amaw at tulungan. Nanang, anya na ita, impopos yu iti Facebook. Kasla makiap-apa kayo mutain. Ha? Magasangan dagiti magasangan. Nanang, Anya nga iti serbi dagita kakabagyan kan gagayam, tadi da mo tumulaw. Iso nga impos ko idan makamoda no mabasa da. agsapsapol kayo lang iti kaapayaw, nanang. Anya nga agsapsapon iti kaapa? Ay, jak ugali day taar. Tinasaya at isardeng yung tag-vlog, nanang. Ay, isa na babalain. Apay ko mga isardeng ko nga ay. Oray sang sangapulo ti subscriber kaw. Etoloy ko at tate ag-vlog. Saan may napasardang ni nanang nga ag-vlog mang biyanong. Ngam saan mo't amay ibusan iti kaapa. Ta saan mo't nga may na patgandag iti kasarsarita na nga ag-subscribe da iti channel na. Nagbalinay na managpudpudot ti ulo na. Kain kanayo na yung adda kaapa na. Awan nga may ti anos na. Kaya't nagat adaw adagos ti subscribers na. Ang anyan, ta sana manay na yunan piman. Di sa nga pulaw mangbiyanaw. Hay! Bastos na gitataktao! Nay, apay manan aya. Sang sangapulo lang arudan ti subscriber iti channel ko, minus 2 pay. Nag-unsubscribe ti dua. Iso bastos na gitataktao! Anya nga ron ngay Panchang. Adula amin na di mo pagpupudutan. Trip da nga raw. Aha? Bastos dakit di Ay saus, nakarkarong awan di ag-subscribe kan kano kasta ti ugalay. may sakamot. Jak to pay amaw no kadwa ka wano saan. Takontrabida ka no daduma. Bakit? Saan ngamin aday ta vlog-vlog di ti pagtayikan ti lubong mo? Talaga ma-stress ka ano day talata na kanayon ti pampanunutan. Pagbalinam lang akasla pastime mo. Saan mo nga ibukbok ti amin nga oras mo dita? Kasanungay ako mitaak. No, jak ibokbok ti oras ko ditoy. Kung nga rodan da art kan piya,
Ginnasatan lang dayta. Awan siguro tigasat mo iti kasta. Isungay sardeng mukit dahin pansyang. Isardeng taropam. Na, Pancingan kanto, paitap na dagonggonam. pansyang. Nagmalmalum ka man ita dito'y balay art. Wan tatang, kakaiso ng awan ti trabaho kita. Ay, amo ka. Ah. Sikat nag-unsubscribe Hindi na nang gusto man ako dito para ang ti karuba, tatang. Kung subscribe ka, unsubscribe ka magkayam. Mabit man lang. Aha! Hoy, pansyang! Di Pansyang! Sumardeng ka! Patulamin na di mo aramidan. Ay, ang borbor nga ron ti darak, toryaw. Kasano kat komporme adi mo ap-apain. Pagbalbalinan na kamatan ng apira day ta channel mo. Kaya't mo tayo video ka maki-up-apa tayo suti upload mo iti channel mo. Tabarang ag-viral kat sumardeng kan. Tama po ka tumatan day ta channel mo. Sumardang ka man. Konsumisyon ka bakbakitan. Pansyang ka lang agpaisaw. Pansyang day ta pa nagniw-ngiwat now. Pia, di mo't sikatin ang rami diti channel ni Nanang. Un manong. Tapno agtalnan ni Nanang, i-delete mo ang ti channel na. Anya? Mga no nakarkaron nga wala day jay. Makaammo ditan, basta i-delete mo ti channel na. World War II manong. Basta i-delete mo. Mamaminsan na denggan ti unget na. May mayaton ngagmalmalam agbibuya ti YouTube. Ngam, daytakit din channel na ti pakit apaan na. Mga babay. Kaslag raraman launay ti inata. Manong. Basta, i-delete mo ton, tapno sumardengan ni Nanang. Na. Apay ngay akas to'y matan. Ay, Pia! Umay ka man! Pia! Apay nanang. Apay ngay nga awan matan ti channel kaw. Jack mo't masarakanan. Ha? I-check ko kung ano na nayunan mo't laang ti subscriber kaw. Tada kinasaritak nga ag-subscribe. Nanang, panagkunak. Isardeng yun day ta? Anya! Agbiag tayo mas nga oray saan kayong ag-vlog. Sayang lang ti panawon nyo iti day ta, nanang. Nagkaro ka batan? Dinakman upayan. Nanang, Ay, tulungan na kita magsapon iti mapukpukaw at channel kaw. nanang, awanan ti channel yo. Indilit kon. Anya! Apay ngay naramid mo ti kasta. Ay, sana mabalinday ta. Isublime ti channel kaw. Saan na mabalin nanang tanadilitan? Awanan ti maramidan tayo. Saan na ma-retrieve no nadilitan ti channel? Ay, mangirurumun ka nga anak. Nagregregatak dagiti video ngam indilit mo lang. Mangirurumun ka! Nay, apay ngay nga awan matan ti internet kaw. Pinaputod man ti koneksyon tayo iti internet, Nanang. Anya, Saan ka nagreklamo, pansyang? Ta saan mo't asikat nagbaybayad iti internet? na agasam dayta. Imutandak na una yan. Ragragsak ko lang arudan ti agbuya iti YouTube kan agvlog. Pinaputad yo pa iti koneksyon iti internet. Pasensya kayo, Nanang. Makita mi nga minti, mading epekto na day takata kayo. Iso nga, anusan tayo ngawan ti internet tayo. Anya, Kan manipod ita, saan ka na pagigamon iti kwarta? na, Tapnawan ti paggatang mo iti load na para daytam. Mamimpinsanan na saan ka nagaramat iti internet. nagawan mo nga siyo kanyak. Ay, kasanongay, amakangagakon iti drama da Lady L. Kan pards kabalyeraw, naawanan ti internet kaw. No, kaya't yo ti makangaglat tayo ti drama da. Makidengag kayo kanyak, Nanang. Sana balay, ta, adala ta ti data. Ibagayo lang, no kahit yung tagdengag. Ngam namalpasan ti drama, uston ti internet, Nanang. Anya,
Day talang ti amo mi a solusyon, tap nagbaliw kan pansyang. Ay, mangiruruman kayo akabalay! Imot kayaw! Tinakderan mi nga raw ti panangputod may iti internet dito'y balay may mangbianaw. Nakisarita kami mat kadagiti amumi nga store adi dalolo dan ni nanang. Masyan kami mat no daduma. Nang runa no daytay makibuybuya langan kanya kan makidengdengag iti drama yaw iti cellphone kao. Husto kaday ti inaramid may mangbianaw. Takas anak, ruming bawlat tamat ti asik iti inak. Iwanwan na kuma mangbianaw. To'y avid listener yaw, art iti launyon. Ti internet kat mangipapaay iti nasirsirib a komunikasyon. Nasirib daytoy a pamuspusan ti komunikasyon iti anyaman na negosyo, wenno anyaman a personal abiyag. Daytoy katdakkala katulungan para iti nasirsirib nga edukasyon. Gaputa babaan ti internet, mabalin a nalaklakam nga aramidan dagiti panagsirarak nga awan ti adaw a busbusem nga oras. Daytoy ket makatulong kan ka mangbukal iti kapananutam, gapo iti kinaadaw ti impormasyon, mabalin maipaay na ken ka. Dayta ti makagapaw no apay dagiti pagadalan ti computer, ket inlaokdan kaspaset ti curriculum da ken ti maysa a kurso para iti adaw nga impormasyon. Pagayam ko nga art, nasaysaya atan, ti kasta pagliliwaan tayo nam, ngam ti mapangkat makitongtong 8, kaskada puspusoy 2 dita. Basta palagi panyulaan kadagiti do's and don'ts. Igunam-gunam yaw ti balanse, panangaramat na, babaan ti panangsurot kadagiti simple do's and don'ts. Kahit makatulong para itinatalgad ken kontrolado panagaramat. Kas kumaday ta panak-apa na, gapulang iti panak-unsubscribe na. Masapul laang ti palagip. Masapol nga ipaayan niyaw iti limitasyon na. Daytay aramiden na pa'y dagiti rumbang nga asikaswan na dita balayaw, sakbay apagtugawan niyaw nga ag-YouTube. San niyaw nga ipalubaws, dayta ti pagpuypuyatan na. Pagayam ko nga art, adda puntom iti inaramid yaw. Ngam saan nyo kumaapay daman no dayta ti ragsak na. Kasanaon no mairana nga addalakad yaw, ket kayat natidumngag iti drama, Kasano na nga amang nagdag iti drama dito'y Lady L Productions gan Ferds Caballero. Ay. Aken babaan ti internet, makontak na dagiti friends na, pamilya, mangibinglay ka dagiti na imbagadamag, ken panirigan. Proverbio Kapitulo 25, iti versikulo 25. Ti panakangag iti naimbagadamag, manipod iti adayaw adaga, mayarig iti nalamiis adanom, no namaga ti karabokob, ken mawaw ka. Isu kasapulan naman ti komunikasyon. Ken palagipan niyaw, saan na nga aramatan panangiwaras kadagiti makadadal at chismes, mangibingbinglay kadagiti immoral text messages, when no pictures, when no agbuya kadagiti immoral video clips, when no programa. Aramaten na lang ti internet tapno mapatibkar ti panakiuman na kadagiti tattao mangguyugoy amang bukal iti naimbag nga aramid. Kang runana,
Saan nga ipalubos ti panangarama ti internet tapno tagaptan na ti panawin mo mangilatang iti oras mo makilangan kadagiti gagayem kan pamilya tapno agadal wenno makiragop kadagiti espiritual nga aktibidad. Ken gapupay iti mapaspasaran tayo a pandemya iti agdama, babaan iti internet, nabibiit ti access kadagiti worship services. Gaputa dadagiti restrictions tayo iti social distancing. Dakkel ti may tulong ti internet, basta aramaton iti positibo awagas. All right. That's all right. Ala, kasta pa'y papagayam, aging gay ti sumarunumanain ngayon tayo panagpapatan. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagmina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!